Alright, mi boss. Hey, first thing weh yuh do, just gi mi yuh name. A Ricky nah no sense. Eh? Ricky nah no sense. Who name so? Mi name so, Ricky nah no sense. Ricky nah no sense. Yeah, Ricky nah no sense. Alright, mi boss. So yuh seh ready fi yuh first question now? Yeah, gi mi now. What claps without hands? What clap without hand? Weh can clap without hand? Yeah. No, mi blood. Wait, wait, wait. Clock. What? What claps without hands? Clock. Dem seh clock, a clock then. No, sir. A nuh clock, yuh know. Well, clap, nothing can't clap without hand. Mi nuh know nothing bout clappers. A wah? A clappers clap without hand, no, dat a wah my answer. Yeah. Yeah. Alright, so yuh want mi gi yuh di right answer then? Yeah, gi mi di right answer. Thunder, man. Alright, thunder. Yeah. Yeah, thunder clap, thunder clap without hand fi true. Yeah, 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 mi bwoy. Thunder clap without hand fi true, mi bwoy. Alright. Alright. So yuh seh ready fi di next one? Hear dat one. This one, stop, no, man, mek listen dat one now. What deh pon yuh body? No matter how much time yuh wash it, it still smell. Yuh batty hole. Yuh batty hole. No care how much time yuh wash dat bloodclaat batty, a batty dat name. Dat always a smell. Yo. No, mi just a go. Yeah. Yeah. Next, last one. Last one, alright? Who makes it has no use for it, right? But who buy it never use it. And who use it never see it. What is it? Who make it? Nah, no use fi it, yuh know. But who buy it never use it. And who use it never see it. What is it? Who make it? Never buy it. Never use fi it. Never use it. But who buy it never use it. But who use it never see it. What is it? Who make it? Never use it and who. Bwoy, yuh haffi go confront mi. God know. Eh? Mi nuh know di answer. Listen, yuh know, one more time, yuh know. No, I mek him listen one more time, yuh know. Who makes it has no use for it, right? But who buy it never use it, and who use it never see it. What is it? And talk again, mi never. Use it, never see it. Bwoy, bwoy, Jah know who make it and use it. Bwoy, yuh. And who buy it never use it, but who use it never see it. Bwoy, one thing woulda seh to rascal a air. Eh? A air. A breeze, some fucking thing. 'Cause mi nuh know. Yuh can gi mi answer, likkle girl. Eh, weh him seh? Yuh can gi mi di answer, yuh know. Yuh can gi mi di answer under silent and mek mi gi dem it, yuh know, pon di camera, yuh know. Yeah, who make it nah no use fi it, yuh know. Gi mi di answer. Who make it nah no use fi it? Dead inna skill. Who make it nah no Listen now, boss. Listen again now. One more time, yuh know. More I get it now, yuh know. Who makes it, right? Has no use for it, yuh know. Right? No shit, bredrin. No waste dat, bredda. A waste dat, yuh know. A shit, bredrin. A shit weh come out yuh body. God make it and him nah no use it. If yuh buy it, yuh still can't use, God no use it. Yuh must know dat waste matter. A shit dat. A shit dat. Tell dem seh mi seh a shit. Ricky nah no sense a shit.